Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Ad-darsu apa, berapa? Ad-darsu samin kah? Ad-darsu samin wa salasun, pelajaran ke-38, fid du'ai, tentang berdoa. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." "Wa qala rabbukum ud'uni," dan berfirman Tuhan kalian. Allah berfirman, "Ud'uni, berdoalah kalian akan aku, astajib lakum, pasti aku kabulkan bagi kalian." Bukti kabul napa nah? Ujar Tuhan, "Berdoalah kalian, pasti aku kabulkan." Bukti kabul napa? Bukti kabul, kita kawa berdoa. Kita kawa maangkat tangan, muntung kita kawa membaca doa. Itu siapa nang mangawaakan? Allah. Allah kada akan mangawaakan kita maangkat tangan. Allah kada akan mangawaakan mulut kita membaca doa. Allah kada akan membukakan hati kita untuk berdoa meminta kepada Allah, melainkan karena Allah ingin memberi kita. Nah, itu. Karena nang mangawaakan kita tu hakikatnya Allah Ta'ala. Nang menggerakakan kita tu Allah Ta'ala. Jadi ketika kita ini dikawaakannya untuk berdoa, untuk meminta, hakikatnya Allah hanya ingin memberi kita. Tapi Allah Ta'ala itu mangabulakan doa kita di waktu yang Sidin kehendaki. Satu. Yang kedua, dengan sesuatu yang Sidin kehendaki. Nah, dua nitu nah. Kita berdoa, "Ya Allah, ulun minta sakira sugih." Allahumma inni as'al, ya Allah, ya Ghani, apa, aghnini, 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 sugihakan ulun, sugihakan ulun. Kan kaya doa Waqiah tu kan. Allahumma sun wujuhana bil yasar, wala tuhinna bil iqtar, fanastarziqa talibi rizqik. Allahumma sun wujuhana, ya Allah, peliharalah wajah kami. Wajah di sini adalah maksudnya diri. Ini balaghah, ilmu balaghah ngarannya, disebut majas mursal, itlaqul juz'i wa iradatil kull. Digunakan lafaz juzu, bagian, tapi yang dimaksud keseluruhan. Karena wajah itu kada terpisah dengan jasad. Allahumma sun wujuhana bil yasar wa la tuhinna bil iqtar. Ya Allah, peliharalah diri kami dengan yasar, sugih. Nah, jadi urang nang maamalakan Waqiah imbah asar, doanya doa nang itu, sugih cagaran. Karena doanya memang doa minta sugih. Tapi apabila sugihnya saat ini kan sebenarnya buhan ikam sugih sudah. Sugihnya napa? Buhan ikam kadada nang minta-minta. Habis duit datang kiriman. Nah, lewat siapakah? Wala tuhinna bil iqtar, dan jangan engkau hinakan kami dengan iqtar, miskin, fakir. Fanastarziqa talibi rizqik, maka kami akan meminta-minta kepada urang nang menuntut rezeki dari pian jua, yaitu makhluk. Dahandak kita. Kada handak kita minta lawan makhluk nih. Wa nasta'thifa syirara khalqik, dan kami akan meminta marasi sejahat-jahat makhluk Engkau. Nah, ada makhluk kita minta marasi, bantu pang aku, bantu pang aku, bantu pang aku. Ternyata makhluk itu napa, pamalar orangnya. Di mana maandak muha kita, di mana maandak diri kita, minta marasi, wa nasta'thifa syirara khalqik. Wa nashtaghila bihamdi man a'tana wa nubtala bidzammi man mana'ana. Dan kami akan dibalakan dengan memuji orang nang apa? Wa nashtaghila bihamdi man a'tana, wa nashtaghila, dan kami akan bersibuk, bersibuk bihamdi man a'tana, dengan memuji orang yang memberi kami. Bila ada manusia nang memberi lawan kami, kami akan sibuk memuji inya haja, kada ingat lawan memuji pian, wahai Allah Ta'ala. Kami kada handak. Kita akan jadi, napa ngarannya tu, mudahanah kita akan jadi semacam apa, mudahanah tu ngalih menagur lawan orang nang baik lawan kita. Bila hati kita ini nih ta'alluq lawan manusia, ketika manusia nang baik lawan kita tu berbuat salah, mestinya kita menagur, karena ini kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Kita kada akan wani manggawi itu, ngalih aku jah. Bila kutagur inya, kaina inya kada membantu lagi pesantrenku. Nah, ini dosa besar. Mudahanah ini. Wa nubtala bidzammi man mana'ana, dan kami akan dibalakan dengan mencaci maki, mencela orang nang mencegah, kada hakun memberi kami. Bila ada orang nang kada mau memberi, kami akan cela. Siapa pamalar banar. Diulah, diminta jadi donatur pesantren aja kada hakun. Nah, menyambati. Kita nang berdosa, wajar aja. Sarah urang aja, duit, duit urang jua. Allah menjulungi inya. Berarti kadada tu rajaki kita. Wa anta min wara'i dzalika ahlul atha wal man. Bacaannya, caranya bawakaf nih tuh. Wa anta min wara'i dzalik ahlul ata'i wal man. Wal man'i, asal tulisannya itu, engkau ahlul ata. Ahlul ata tu sebenar-benar orang yang memberi pian, bukan manusia. Pandangan hati. Ketika ada orang memberi kita, mun kita terima kasih cukup, doakan inya cukup, hati tetap ta'alluq kepada Allah. Ini orang cuma perantara. Hakikatnya nang memberi tu Allah. Wa anta min wara'i dzalik, engkau di balik itu secara hakikat ahlul ata nang memberi pian. Wal man'i, dan pian jua nang mencegah. Ketika kita kada dapat rezeki dari si A nitu, hakikatnya Allah memang kadada manakdirakan rezekinya liwat sidin sagan kita. Wa anta min wara'i dzalik ahlul ata'i wal man'i. Ini jangan rancak membaca doa, rancak membaca doa, mbah anu tuh bujur-bujur dangarin nah. Wa anta min wara'i dzalika ahlul ata'i wal man'i, tulisannya bila ikam bawakaf, wa anta min wara'i dzalik ahlul ata'i wal man, wal man, man tu nunnya itu wal man dirakungan timbulakan sifat huruf ain. Itu cara bawakaf. Kada bulih wal mani'. Berarti itu membarisi sesuatu nang mati. Wal mani' ujar. Ai, napa sama ni mani'? Wal man. Sama wal as. Kada bulih wal asr. Bila surah wal as tu, sadnya haja, sad tu mati kalo, bujur-bujur mati. Cuma sifat ra itu timbulakan. Wal as. Timbulnya itu di mana? Di rakungan haja nih. Wal as, caka dibunyiakan wal asr. Cuma r-nya tu di rakungan haja. Wal as. Nah, di anu haja, jangan ditimbulakan. Wal asr. Salah. Karena sad itu bukan qalqalah. Wal asr. Wal asr. Nah. Wal asr. Jangan wal asr. Innal insana lafi khusr. Tawakan urang ikam baca nitu. Wal asr, wal asr. Tuh, di anu aja, kaya apa sifat ra nitu. R tuh kan di bibir. R, di bibir, di atas anu lalangitan. Wal asr. Wal asr. Tapi jangan ditimbulakan nih karena bamik narai timbul. Wal asr. Ra-nya tuh sifatnya timbul. Innal insana lafi khusr. Khus, jangan khusr. Kan itu tahu. Nah, illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Itu wajar timbul karena ba itu qalqalah. Lalu ketika ba itu maantul, timbullah sifat ra. Sabr. Napa lagi tuh nang di inna anzalna tuh? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Min kulli amrin. Tuh kalau amun ikam handak bawakaf kaya apa? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli am. Min kulli am, timbulakan ra-nya min kulli am. Jangan min kulli amr. Napa jar Amir nyawa dia kok? Min kulli amr. Salah nitu. Mim tu mati buntung ai. Min kulli am. Nah, jadi ra-nya tu timbul. Napa sifat hurufnya? Anhu, jadi misalnya ikam bawakaf zahabtu minhu. Ikam handak bawakaf zahabtu min. Min, bukan minuh. Zahabtu minuh, ujar. Taraktu anuh. Anhu, an. An, timbulakan sifat ha. Itu kan ha. An. An. Min. Min. Harus belajar tajwid jua. Ada ya kalau belajar tajwid? Nah, ada lah belajar. Guru kelas 1 tuh harus tahu nih tuh. Jangan, perlu belajar. Ini anak ini tampil. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Salamun hatta matla'il fajr. Nah, iya sudah nitu. Wani tampil nang kaya ini. Nah, betitel guru pang sudah. Pulang ganal ha. Wahini sudah bila wani pandir wahini. Wani pandir, bisa pandir. Wah, ini ya Allah. Akhir zaman tu beuntung ai banyak urang-urang nang yatazayya bizayyil ulama, berpakaian seperti pakaian ulama. Nah, babulang, bajubah. Nah, surungi ha masalah tajwid tadi harus ada dapat. Pada itu kewajiban Quran haja, belum ilmu-ilmu nang lain. Tajwid haja dulu. Ini guru sekumpul banyak menyindir-nyindir. Tajwid haja ini kewajiban kalau pertama-tama kita disuruh mengaji Quran. Quran tu lan tajwid-tajwidnya. Ini haja kada beres. Bisa pandir, nah, buka majlis, handak buka pesantren, macam-macam. Kasihan. Kasihan. Kenapa orang akhir zaman ini handak banar jadi tuan guru, buka majlis bila ada anu haja. Akhirnya dianggap urang jadi tuan guru, apalagi buka majlis nih, cair, duit. Nya Allah Ta'ala tu memberi rejeki itu memang sesuai dengan keperluan. Aku masih waktu umpat guru tuh, 14 tahun aku maajar tuh. Mayu sagan diaku pang jua. Kadada nang 14 tahun, kadada tapikir handak baulah rumah. Ada handak lihat baulah rumah tu, ada tanah warisan, ada rejeki tukarakan ulin, kayu ulin lima batang, ada 10 batang kumpulakan, handak batajak rumah, di barang rumah kayu biasa. Kan? Jangankan handak membangun asrama nang tiga tingkat nang ini, rumah saurang haja kada kawa membangun. Karena memang itulah nang kuperluakan waktu, panting ada rumah kadiaman. Rumahku tu ganal ini jauh waktu di Barabai tu, urang melihat. Lawan nih, nang ini aja nang bangunanku nang di anu Santriah tuh, nang anu tuh. Ganal itu. Nang kudiami itu. Nang kaya itu haja, dibagi, dibagi, ni kamar, ni dapur, ni ruang tamu, nah itu pang dibagi-bagi berapa pitak. Nah. Kada kawa kita langsung handak nang. Kalau kita tu maitihi urang, maitihi paribasanya urang nang paribasanya tu kaya aku ni taitihi kaya lawan paguruan kada memandang kaya apa asal usulnya perjuangan sidin. Bah, cagaran manyusahakan hati narai. Jadi ujar Tuhan, berdoalah engkau kepadaku, astajib lakum. Aku akan memperkenankan bagi kalian. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah, innahu la yuhibbul mu'tadin." Berdoalah kalian akan Tuhan kalian. Nah, jadi tadi masalah Tuhan mangabulakan tadi dua lah, di waktu yang sidin kehendaki dan dengan sesuatu yang sidin kehendaki. Jadi waktu nang sidin kehendaki itu pabila kah? Bisa lakas, bisa kaina. Itu yang pertama. Nang kedua, apa? Dengan sesuatu yang sidin kehendaki. Nah, sesuatu yang sidin kehendaki itu ada dua pulang. Bisa sesuatu itu sesuai dengan nang kita minta. Kita handak sugih misalnya. Kita handak sugih, Allah sugihakan. Atau yang lebih baik dari nang kita minta. Kita handak sugih, ternyata kada sing sugihan. Napa? Oh, diganti Tuhan lawan kebahagiaan, kedamaian, ketentraman, kesehatan. Biar sugih amun kana corona, napa? Nah, ini diberi Tuhan sugih, alahan pada diberi Tuhan sehat, alahan pada sugih. Apalagi kita nang ujarku tadi doa, tuntungakan doa anu tadi lah, doa dangarakan nah, nang rancak membaca doa Waqiah nih. Allahumma sun wujuhan, sun boleh aja jua. Nang doa pang ini kalimatnya. Nah, saya kira ada bapak handak membaca sun wujuhan ini nang bertajwid tu Quran aja nang wajib. Mun doa ni kam jadi kada bertajwidan, nang penting hurufnya tu nahap, hati kita nahap. Aku kadang baca sun haja, kada ku idgamakan ka waw, karena aku handak maanuakan makhitab tu nah, bujur-bujur. Jadi fokus tu ka makna. Allahumma sun. Sun tu kan fi'il amar, sana yasunu saunan sainun masunun sun. Jadi khitab tu ka Allah sun. Sana yasunu saunan fahuwa sainun wa dzaka masunun sun. Qala yaqulu qaulan fahuwa qailun wa dzaka maqul. Qul. Itu tasrifan. Jangan kada bisa tasrifan itu. Sun, Allahumma sun. Ya Allah, peliharalah wujuhana, wajah kami, zat kami, diri kami. Allahumma sun wujuhana bil yasar, wala tuhinna bil iqtar, fanastarziqa. Bacanya. Fanastarziqa. Itu jawab daripada amar. Fanastarziqa talibi rizqika. Wa nasta'tifa syirara khalqika. Fanashtaghila bihamdi man a'tana wa nubtala, nubtala bina majhul. Sakali ada kudangar wanabtali membaca. Wanubtala bidzammi man mana'na. Wa anta min wara'i dzalika kullihi ahlul ata'i wal man. Allahumma kama sunta wujuhana bisujudi illa ilaik. Fasun wujuhana. Allahumma kama sunta wujuhana. Allahumma kama sunta wujuhana bisujud illa ilaik. Fasunna anil hajati illa ilaik. Bifadlika wa judika wa karamik. Ya arhamar rahimin. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak. Tiga kali nitu. Bila berjemaah, aghnina. Jadi bila membaca doa tu harus nang bisa nahu. Jangan nang kada bisa nahu disuruh membaca doa jua. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Ai, maka di belakang urang maaminakan. Jangan Rabbighfirli wali walidayya. Allahummaghfir lana dzunubana wali walidina. Jamaakan. Mun selama di pesantren ni kawa jadi tagurakan. Amun ikam di kampung, mun ikam di kampung, maka sudah pesantren sekian tahun. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Ujar urang nang kampung ni, pengkhianat. Napa pengkhianat? Sauranganan ja berdoa. Maka di belakang makmum mahadangi, napa kami kada dibuatakan? Pengkhianat banar ja nang ini nih. Handak nyamannya saurang aja. Jadi belajar aja. Aghnini bifadlika amman siwak, aghnini bifadlika amman siwak, aghnini bifadlika amman siwak. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Amun handak panjang lagi doanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa hab lana bihi sallallahu alaihi wasallam min rizqikal halalit thayyibil mubarak, min rizqikal halalit thayyibil mubarak. Wa hab lana bihi sallallahu alaihi wasallam min rizqikal halal, min rizqikat thayyib, apa? Wa hab lana bihi sallallahu alaihi wasallam min rizqikal halalit thayyibil mubarak. Wa hab lana bihi sallallahu alaihi. Aku rancak maamalan di situ haja pang, anu, nang doa Imam Abdullah Al-Haddad. Mun panjang, mubaraki had, apa tuh? Wa hab lana bihi sallallahu alaihi wasallam min rizqikal halal mubarak. Napa sambungannya tuh sedikit aja lagi tuh aku tuh. Wa hab lana bihi di Khulasah Madadin Nabawi itu nah, ada pun Habib Umar tuh. Wa hab lana bihi sallallahu alaihi wasallam min rizqikal halal thayyibil mubaraki. Apa tuh? Tapi jarang jua dibaca di sini lih, nitu lih. Inggit nang anu haja, inggit nang handap tu haja. Karena memang nang inggit situ haja susunan Habib Abdullah Al-Haddad tu. Nang sasambungannya nang panjang nitu tu, itu susunan Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Susunan Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas nang panjang sasambungannya tuh. Nah. Jadi gitu, sadang aja nang handap nitu, nang itu susunan Habib Abdullah Al-Haddad. Nang inggit, aghnina bifadlika amman siwak, aghnina bifadlika amman siwak, aghnina bifadlika amman siwak. Inggit situ, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Inggit situ cukup haja. Itu memang inggit situ haja doa nang dikarang oleh Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu. Nah, intinya jangan kada berdoa. Bila ikam nih kada berdoa, Allah Ta'ala sarik. Lain kaya manusia ni, bila manusia ni kada diinta, katuju. Amun Allah Ta'ala bila kada diinta, sarik sidin. Bahkan ada dikatakan termasuk anak angkat iblis tu tiga. Iblis tu ada bisi anak angkat. Bilikah handak jadi anak angkat iblis? Tiga golongan nih, sarik ikam memilih nang mana kan? Nang pertama, imamun jair, pemimpin zalim. Jadi urang jadi pemimpin, jadi pejabat, zalim lawan rakyatnya. Nang kedua, tajirun fajir, pedagang yang culas. Yang culas, kada tahu ini kada bulih, cara bedagang nang kaya ini, kaya cara bebisnis nang kaya ini, ini kada bulih. Gawinya ranjah barait, nang penting aku untung. Yang penting aku untung. Nah, itu tajirun fajir, pedagang nang culas. Itu anak angkat iblis jua tu. Nang ketiga, tarikud doa, urang nang kada mau berdoa lawan Allah Ta'ala. Ya, sarah ikam aja, handak umpat mana ikam handak, handak gulungan mana sarah ikam. Aku handak jadi anak angkat iblis. Misalnya cita-cita nih, jangan berdoa-doa ikam, sembahyang berdiri. Urang nang kada mau berdoa tu jadi anak angkat iblis. Wa qala ta'ala, "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah, innahu la yuhibbul mu'tadin." Berdoalah kalian akan Tuhan kalian, tadarru', hal keadaan menghina, merasakan kehinaan diri. Wa khufyatan, dan khufyah. Khufyah ini hal keadaan begamat, jangan kuciak-kuciak berdoa tu, kecuali keadaan menuntut. Misalnya waktu banyak urang, nah mesti doa kita didangar urang banyak. Amun saurangan, nah kuciak-kuciak napa? Tangah malam, "Ya Allah, berilah hamba uang. Nah, hamba ingin kawin." Nah, kuciak-kuciak. Ujar tetangga nih, urang hanyar nih. "Innahu la yuhibbul mu'tadin," sesungguhnya Tuhan kada menyukai urang nang lampau batas. Lampau batas ngarannya kuciak-kuciak nitu, berdoa saurangan kuciak-kuciak nyaring. Wa qala ta'ala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Apabila bertanya akan engkau oleh hamba-hambaku, anni, tentang aku, jar Tuhan, bila batakun lawan ikam, wahai kekasihku Muhammad, hamba-hambaku tentang aku, jawab, fa inni qaribun, maka bahwasanya aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku perkenankan doa orang yang berdoa, idza da'ani, apabila berdoa ia akan aku. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Walladzina ja'u min ba'dihim," dan bermula orang-orang yang datang sesudah wafat mereka. Dan bermula orang-orang yang datang sesudah wafat mereka, generasi terdahulu. Di sini mereka tu sahabat. Nah, orang-orang yang datang tu tabi'in. Walladzina ja'u, dan bermula orang-orang yang datang, tabi'in, min ba'dihim, sesudah wafat mereka sahabat. Ini yaqulun, mereka berkata. Ini pujian Tuhan bagi tabi'in. Karena itu sebaik-baik masa tu masa Rasulullah, masa sahabat, masa tabi'in. Yaqulun, mereka berkata, "Rabbana ighfir lana," ya Allah, ampuni bagi kami, "wa li ikhwanina," dan bagi saudara-saudara kami, "alladzina sabaquna bil iman," yang mendahului kami dengan iman. "Wala taj'al fi qulubina," jangan engkau jadikan di hati kami, ghilla, kedengkian, lilladzina amanu, bagi orang-orang beriman. Rabbana, wahai Tuhan kami, innaka, sesungguhnya Engkau, raufun, maha kasih, rahimun, maha penyayang. Nah, di ayat sini Allah memuji bubuhan tabi'in yang mendoaakan bagi para sahabat yang telah wafat mendahului mereka tabi'in. Di ayat ini isyarat bahwa doa kepada urang-urang yang telah meninggal itu bermanfaat. Seandainya kada bermanfaat, napa gunanya Allah Ta'ala malajari lawan kita nini di Quran? Bekisah Tuhan, memuji Tuhan dengan bubuhan tabi'in nang mandoaakan kepada sahabat-sahabat nang sudah wafat. Ujar bubuhan tabi'in, "Ya Allah, ampuni bagi kami, ampuni saudara kami nang telah mendahului kami, yang telah wafat mendahului kami, tapi wafatnya bil iman, dengan beriman." Ini Allah malajari kita generasi nang tadudi nang ini nih. Kaya itu jar Tuhan bubuhan bahari, urang-urang tabi'in nang itu tuh nah mandoaakan, dipuji ulih Tuhan sampai dikisahakan dalam Al-Quran sebagai pelajaran bagi generasi nang selanjutnya. Maka di sini isyarat bahwa mandoaakan kepada urang nang sudah wafat itu dibenarkan secara syariat, bahkan dianjurkan. Kenapa dianjurakan? Karena kenapa di Quran ya sampai Tuhan berkisah kan, menceritakan daripada senangnya Tuhan lawan gawian urang-urang bahari nang mandoaakan kepada urang sudah wafat. Ini Quran dalilnya, kada ngalih-ngalih ikam mana dalilnya. Urang nang bahaul, urang nang baarwah, mana dalilnya aja. Kan urang bahaul baarwah tu mandoaakan nang sudah wafat, ni dalilnya. Amun nang di Quran tu kadada pang bunyi di Quran nang itu tuh. Manyaratuslah kalian, kadada pang. Kadada. Mahaullah, kadada. Kadada di Quran tu. Manurun tanah lah bila mati sahari. Manurun anu, mandua hari lah kalian, maniga hari lah kalian, manujuh hari lah kalian. Kadada di Quran. Dan aku alhamdulillah, aku ni kada mamakan nasi nang sudah mandua hari, maniga hari. Apalagi nang manujuh hari, aku kada suah makan nasi manujuh hari. Nasi bahaul suah lagi makan nasi nang sudah mahaul sudah makan lah. Jangan nang nasi mahaul nitu, nasi mandua hari gin kada makan. Nasinya nang mandua hari, amun nang acaranya mandua hari, nang 1000 hari kah? Tulaki haja. Dalilnya mana nih dalilnya nah? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Da'watul mar'il muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabatun." Doa seseorang muslim bagi saudaranya bi dhahril ghaib, di kejauhan, mustajabatun, dikabulakan. Kanapa maka dikabulakan? Inda ra'sihi malakun muwakkalun. Di sisi kepala si muslim itu ada malaikat muwakkalun yang ditugaskan. Kullama da'a li akhih, setiap kali dia berdoa bagi saudaranya bi khair, dengan kebaikan. Qalal malaku bacanya. Di sini tulisnya Malik. Malik tu raja, Allah Ta'ala malak. Qalal malakul muwakkalu, berkata malaikat yang ditugasakan itu, amin. Bila kita mandoaakan urang di kejauhan, maka malaikat nang di higa kepala kita nih berkata, "Amin. Kabulakan ya Allah doa inya nang ini." Imbah nitu, "Walaka bimitsli dzalik," bagi engkau dengan seumpama yang demikian itu. Bagi engkau seumpama itu, napa nang ikam doaakan bagi saudara ikam nitu, ikam dapat jua. Nah, karena itu, bila ikam handak kabul doa, Doaakan urang. Amun ikam berdoa, "Ya Allah, sugihakan ulun," belum tentu ikam sugih. Belum tentu kabul doa nang itu karena apa? Karena kita banyak dosa, banyak maksiat. Jadi doa kita kada didangar urang. Memang Tuhan berjanji bila kita ni berdoa Allah kabulakan, tapi kan ada syarat-syaratnya. Bila sesuai syaratnya haja, Allah kabulakan. Tapi bila kada sesuai syaratnya, kaya sembahyang gin, Allah tarima bila sesuai syaratnya. Bila kada sesuai syaratnya, kada diterima Allah Ta'ala sembahyang nitu. Sembahyang salawar handap, sah lah? Nah, apalagi basimpak sembahyang. Amun sembahyang tu artinya kada basalawar, kada papa asal bagamis. Biar kada basalawar. Nah, amun paribasanya ni lantai kaca, guai-guai ha. Kalihatan mulai bawah. Kada papa. Karena inya masalah mulai bawah ni kada jadi masalah. Nang panting muka belakang kiri kanan kada kalihatan. Perkara mulai bawah atau mulai atas kalihatan, misalnya nih kaya ini nih, misalnya nih ganal gulu baju kan, ini ganal gulu baju. Jadi mun libar, jadi mulai atas luting, nah, takana gulu baju ganal. Ada nah, tanah no, waktu ruku kelihatan. Nah. Makanya bila bagamis tu jangan kada basalawar. Walaupun sah, tapi dingin ai. Kasian kedinginan kalau mangarucut. Jadi doakan urang. Ya Allah, ikam misalnya handak babini bungas lah. Siapa kawan ikam nang di pesantren ikam asa baganangan lawan inya tuh. Nah, mulai ikam kaganangan tuh Allah Ta'ala, doakan inya. Ya Allah, mudahan kawanku tuh sukses. Ikam jadi sukses kan. Ujar malaikat, amin. Ikam kaitu jua. Kan. Itu model maakalani pang jadi itu jua segera kabul doa. Ya Allah, mudahan kawanku sukses. Ya Allah, mudahan kawanku sugih. Ya Allah, mudahan kawanku babini bungas. Nah, kada nih kisah di kejauhan tangah malam ikam. Lawan, nah di sinilah ikam kada ngalih kada. Kalau ikam tuh, ini madahin lah santri santriwati. Kalau ikam jatuh cinta kepada seseorang, bujuran, karena apa? Perasaan cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Bujuran. Nah, dan cinta itu suci. Jangan kau kotori. Kaya apa? Bila ikam jatuh cinta lawan seseorang, lah, ini nang lakian binian nih, jaga cinta itu, karena cinta adalah anugerah. Kaya apa cara menjaganya? Cukup ikam doaakan seseorang nang engkau cintai nang itu. Dengan doa aja ikam. Bujuran ini perlu disampaiakan nih, nenek. Kada perlu ikam manyasah-nyasah ka inya. Apalagi mailangi inya. Kada perlu. Ikam saapa ikam bajalan mandatangi nitu, ini maksiat nih. Mati ha ikam taranjah lubak. Mati, mati napa nitu? Mati sakit. Kada mati sahid, kada mati sakit. Nuju maksiat. Wajar haja kita ni jatuh cinta tu, wajar haja. Nah, kita ni di akhir zaman doakan aja. Ya Allah, mudahan urang nang ulun cintai itu Engkau beri kebahagiaan. Nah, nitu haja. Insya Allah bahagia barataan kena ikam. Inya bahagia, ikam bahagia. Kaya apa? Allah Ta'ala bisa haja, bisa ikam dijuduhakan memang lawan urang nang saat itu ikam cintai nitu. Bisa jua dengan urang nang terlebih baik dari apa yang engkau harapkan saat nang ini. Mungkin waktu jatuh cinta, inya tu pang pambungasnya sudah. Kada handak dihuhurupi tu pang. Lawan inya haja tu pang. Biar Ayu Ting Ting basarah, kada hakun aku. Oh, misalnya itu saat nitu. Saat nitu. Ikam lebih baik badoa haja, badoa. Nah, ini amalan mahabbah ini. Nah, doaakan haja inya. Ya Allah, mudah-mudahan inya bahagia. Maka ujar malaikat, "Amin, ikam pun bahagia." Kada mau pusang tuh. Ini gelisah di pesantren. Kaya apa sekira keluar nini nih. Aku handak mailangi ayangku. Nah, ya sudah nini nih pikiran nini nih. Ya nang kada mau tanang mengaji nini nih pikiran. Keluar ai suah. Pas ada guru melihat. Nah, ya sudah. Ada Allah Ta'ala tu ikam kada kawa dikisah. Kaya apa? Santri-santri nya keluar ada aja tu melihat terus. Nanti si Kamtib ni kada sing ada, saban malam sakali panggilan tu maracap panggilan jua. Isuk hari ada kuantan hanyar kulihat begundul. Nah, macam-macam. Lebih baik aja. Baik lagi barasih bila begundul tu. Kenapa? Kutu hilangan, ketumbi hilangan. Tambah bungas lagi urang begundul tu ikam. Aku ni begundul tarus, mun nomor satu. Nah, ini nah, kena begundul pulang nah. Nah. Tapi aku bila malahan bila imbah begundul tu nah, bakupiah aku pina barasih, pina babungas ujar umanya. Jadi kada usah sakit hati ikam digundul tu. Jangan sakit hati. Ada baik lagi begundul tu, awak pina muha barasih. Ad-Darsu Tasi wa Thalathun, pelajaran ke-39.